Ornaith Ní Bhraonáin is anam dom, tám ein bhliain déag díos agus is even lam a bheith ag deara. Is maithlam a bheith ag deara rud ag dom hain agus bím ag cúrsaí éadaí. Rinne mé an mála seo as sean bhíiste. Fuair mé an crappa seo as píosa ealaíne a bhí le cábh sa bhrúscair. Is brasleid a bhí sa strappa seo ar dús. Rinne mé ar scoile é, an sin chuir mé leis an mála seo é. Thug mé mo bhála lom go dtí an grúgadóir ach bhris sé. Bhí ar mé dheisiú nuair thu mé bháile. Fuaim insprad a rudaí a eicem na siopaí a chur mo stíal hain air. Fuair mé an set seo le hain an nulg, bíonn mé á úsáid go minic. Is maithlam lása mar go bhfuil sé fiánta agus éasca le núsáid. Tá sé deacar fuail leis mar go bhfuil go leor páil an agus bíonn tú an sná eáil. Browníam an abric ar dús. Tógam an céad físa agus cuiream ar an manacín é. Cuiream peanna ar chúil an bhanacín. An sin cuiream an píosa fabrica eile air. Ar deire cuiream maisicán air agus tá sé ré. Tá an gúna seo cosú le magúnasa. Tá sé bán deag agus tá bláthanna air. Ba bhrálam a bheith am a dhearthóir nuair a bhaid mé níos sinna.